Bien, cuando son las 4:19 de la tarde del día 31 de diciembre, aquí en la granjita de Viejo Bello, compartiendo yo con los chivos, las cabras, compartiendo esta tarde bella, esta brisa, con estos árboles y con esas bellas cabritas que a veces se me quedan como observando. Y diciendo, ¿quién será este que nos alumbra con ese aparatico? Así es que, bien, y siguen pasando las cabritas de Viejo Bello. Van a seguir pastando hacia la parte este, donde Doña Márgara, cerca de que Doña Márgara. Y qué bello lugar. Ven aquí, el huertico de Viejo Bello. Se le saltan las cabras y se le comen las maticas, sí. La gran siembra de plátanos que tiene. 5 maticas. Me hicieron acordar cuando fui a Santa Marta, Colombia, por esa vía. Gigantescos platanales, gigantescos. Me asombraron la belleza y la riqueza de nuestra hermana República de Colombia. Bien, ya ver qué está haciendo el viejito bello. Capaz que se haya arrancado porque agarra el monte. Ese viejito de 88 años, que también ha tenido contactos con aparatos que él dice no son de este mundo, son de otro. Te estás poniendo bonito para hoy, 31 de diciembre. Ya está el gallo, allá anda. El gallo, no sé si lo pueden apreciar, allá va. Allá va el gallo, carajo. Ese gallo tiene un gran historial aquí en la granja de Viejo Bello. Y bueno, cuando son las 4:25, ya empiezan a llegar las cabras.
empiezan a llegar las mamás. De haber salido a depredar. Ah, vienen las cabras. Las poquitas que le han dejado los ladrones a este pobre viejo anciano. Viejo bello. Bien. Se está afeitando. Está poniendo bonito, dice. Porque tal vez hoy el año nuevo le repare una chica. Dice él. ¿No tenés más hojillas por ahí de esas? Sí, pero ya esa se me deja ya. ¿Desde cuándo se le fue el filo?